你不要裝，為什麼不肯留？究竟是為了什麼？就算你要裝，也要告訴我。可是直到能到回頭，難道一點留沒有？把那愛情拋在腦後，就這樣你可不回頭。我和你就這樣離去，我和你，和你不回頭。你莫走，假下你走對多，路上恁長時看到。Selamat malam. Selamat malam, saudaraku. 嘿，𠊎一走就無回頭。難道一點留沒有？把那愛情拋在腦後。就這樣你可不回頭，我和你就這樣離去，我和你，和你不回頭。老，無點卜卜啊，頭暈頭暈頭那暈，做到生理就恁清。朝晨就到暗點點無半隻人，坐等好打烏蠅。這个情形毋知仰般形，卜卜公愛靈靈。頭暈真實頭那暈，無鐳好辦工人。恁多風雨就學當多人，做到心嘛毋定。Halo, selamat malam guys, selamat malam saudaraku ya. Ya, 這今晡日這都係觀音生个日子啊，kita memanjatkan doa。Pada Sang Maha Kuasa, pada Sang Pencipta alam, alam semesta ya. Semoga kita jadi diberkahi ya. Semoga kita dilindungi. Dan diberikan kemudahan dalam menghadapi hal sesulit apapun dia. 多數人講為了錢財，麼个生事敢做出來？多數人為了發財，無想也愛。兄弟姊妹就一樣害。哦，希望你兜能夠愛曉想開，煩惱毋曉發財，阿儕有食好睡，重要愛惜也愛。啊，有鐳有光有威。 Selamat malam, Songkit. 阿龍親hanya曉拜下觀音，南無阿彌陀佛。Jadi，曉祝福𠊎這个朋友家，朋友家啊，每日歇在semuanya diberikan perlindungan, diberikan kesehatan。對於厥个番婆子女、兄弟姊妹，過來厥个生活。南無阿彌陀佛。你巴了啦。你頭先食飯還無食酒啊？ 為了錢，錢緊去做，該𠊎命水毋曉賺到。日日做，做緊去做，兩工錢加加買米包。 這時喊做sedih senang bercampur bahagia ya ko。Jadi bersatu padu menjadi satu ya dah。 Belacan有食啊，belacan。 Namo Tathagaya, Namo Ayajaya。 包菜啊，你愛食包菜啦，包菜。包菜，belacan包菜啊。不要做？為什麼不肯留？究竟是為了什麼？就算你要做，也要告訴我。可是知道，難道回頭？難道一點都沒有？把那愛情拋在腦後，就這樣你可不回頭。我恨你，就這樣離去。我恨你。 頭先𠊎話，嫌得毋記得个話。𠊎頭先，在𠊎睡目啊，半2點，半2點哦。𠊎老婆，你無去觀音山無？該undangan請哦，你無去。𠊎盡亂病去啊，盡腳紅，紅个細兩細兩，又酸去。也自家如果愛感謝了，拉拉大家中年，sehingga毋會跌得自家樣形啊。自家你kampung肚裡歇到恁遠恁遠，佢貼都還會掉。這喊做empat sempurna。Lima sehat, empat sempurna kawan啊。垃圾食，垃圾肥啊。Empat sehat, lima sempurna ya。垃圾食都垃圾肥啊。Tampalak个好紅哦。Tampalak个好。係佢山橋長恁有名，你去問佢，你去問佢有貼到佢屋下無？你Tampalak哥哥啦。係佢山橋長，歇到夠有名个人啊啦。你去問佢，這兜神明生，這兜伯公生，這兜觀音生有貼到佢屋下無樣啊？阿龍，你kampung肚裡歇到夠遠哦，dari埔頭10個幾處啊。這阿龍親啊，夠遠哦。10個幾處啊。埔頭个唐人啊，神明生个貼都還在兜裡啊。埔頭个伯公生啊，夠遠哦。該貼每年都還在兜裡啊。但阿龍就係單家人，單家人一隻，這喊到麼个？好講，好講，有隻單調啊，你啊，該貼都還在兜裡啊。啦。啦，哥搞笑毋得。Sikit-sikit愛block人。所以，就人知嘛哩啦，較久樣知人心嘛，南無阿彌陀佛。人有信心啊！神仙有靈驗啊，kawan。Bersabarlah sayang. Segala sesuatu, segala ujian akan segera berlalu. Segala cobaan dan ujian, kamu telah menyelesaikan sebuah visi misi ya. 天考你啦，考，已經考了你吧。恁多能夠，恁多喊到，喊到你都氣啊，你都難生痛苦，已經恁多分你過下去哦。已經吧，差毋多吧，自家會得个報啦，得个好呀。Badai kan berlalu. Segala kesusahan dan penderitaan akan digantikan dengan kebahagiaan ah. 南無阿彌陀佛。Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. 𠊎講你聽講呢。Tuhan tidak akan pernah melarang siapa pun dia yang berusaha untuk membuat baik. 係講，kalau係講有啊，係講有啊，你毋來同𠊎講。𠊎講啊，Tuhan itu tidak akan pernah melarang siapa pun dia, umatnya untuk berbuat baik. 𠊎妹問𠊎學拜觀音無？𠊎講做麼个無學。Yang papi, 𠊎 kan udah dibaptis，佢講。𠊎可以拜觀音無？𠊎講，毋會做麼个。𠊎講，敢無犯麼个？𠊎講，itu tidak akan pernah bertentangan ah. Itu bukannya sebuah dosa. Lakukanlah nak, lakukanlah nak, apabila baik itu untukmu. Sampaikanlah doa kamu agar Tuhan mendengarnya. 𠊎講佢聽啊，kawan. Bicarakanlah cita-cita kamu pada Dia, agar suatu saat dijawabnya. Tadi kamu cerita. 所以𠊎阿龍親啊，𠊎拜五𠊎可以去念經堂啊。𠊎禮拜啦，𠊎可以上聖堂。初一十五𠊎可以拜伯公。Siapa yang berani mengatakan bahwa itu adalah dosa? Masa敢講，該就係罪惡。𠊎知𠊎毋識做壞啊。Kadang𠊎毋落，𠊎都落去做buat onar。因為𠊎 sebagai一隻warga negara人啊。Jadi, menghargai, menghormati di antara sesama umat itu hal-hal yang sangat baik. Toleransi. 但係𠊎乜係𠊎朋友个。有acara syukuran，佢還係自家乜去。只乜masalah講哦，你貨買夠自家鬧佢，自家無。對，咁當然。阿哥乜夠半日都啥吧？阿哥啊，阿哥乜夠半日，先無辦法啦。阿哥講，阿哥煠豆腐，煠豆腐放山椒，山椒belacan鹽，過一嘟酒啊。放包菜啊！自家kampung裡底，自家無个買哦，自家無个補習个，補習係無？補習个啦。自家kampung裡啦，無个係無？補習个pizza啦。自家食个kampung个pizza係無？這係無kampung个pizza啦。這係無kampung个pizza了。Berbeda dengan pizza yang di kota ya, kawan ya. Kalau係講補習个pizza啦，你用這兜好好个菜哈，用這兜好好个sauce哈，係這kampung个pizza啦，包菜、豆腐、豆腐乾和粄，這sauce用belacan。 Di matamu masih tersimpan selaksa peristiwa, benturan dan hempasan terpahat di keningmu. Kau nampak tua dan lelah, keringat mengucur deras, namun kau tetap tabah. Engkau telah mengerti hitam dan merah jalan ini. Keriput tulang pipimu gambaran perjuangan. Kau nampak tua dan lelah, keringat mengucur deras. Alah deh. Emang enak, Lung, makan kol pakai coklat. Coklat。這belacan啊，coklat。 Ayah, dalam hening sepi ku rindu. Untuk menuai padi milik kita, tapi kerinduan tinggal hanya kerinduan. Anakmu sekarang banyak menanggung beban. 𠊎無佮佢討鐳，𠊎無偷拉子鐳。𠊎都分佢个條魚啊。你龍哥啦，係講佢無鐳，佢會偷生滴，生滴，生滴，一兩萬盾來買酒食，買煙包，樣啦。你龍哥有鐳，都拿分佢條魚啊。Ya, jalan kita ini, semua ini mempunyai jalan rezeki masing-masing, ya. Kita ini tidak tahu, ya, kapan kita akan mendapatkan rezeki, kapan kita susah, kita tidak tahu. Karena di balik itu, semuanya sudah direncanakan dari yang di atas sana. Intinya kita berusaha, bekerja, dan berdoa. Tuhan tidak akan pernah makan tidur dan juga Tuhan itu tidak akan pernah meredupkan cahaya seseorang. Tuhan tidak akan pernah menghambat, memberikan kesulitan yang kita jalani melebihi dari di luar kemampuan umatnya, nyong hin. 辣欸，會辣舌啊！你八十年前，你打到老人家無？你這火種這八啊，kemungkinan besar ada。佢無買有去落配啊。Jadi該八佢打出來會生氣啊。無，佢摎老人家一隻一隻kegagalan啊，樣形啊。Jadi，這屬於老人家像人樣kelainan genetik个樣啊。無樣咬你肺梗啊，佢打出來。Biasa个人家種个這種个八啊，打出个皮啊，粒粒金金。Jadi自家pandang這个buah啦，你莫看佢，莫看佢个裡肚落裡底，个門背裡底啊，樣不過粒不過粒。能夠啊。自家看佢裡肚落裡啊，毋係看佢門背啊。正啊，你看佢金金立立个門背裡肚啊。不過佢肚落裡肚強衝啊。這兜盡危險，自家都落去金金立立走去徛啦。你食落去，會肚屎痛。你莫看這樣形，佢樣不過立不過立，樣過立過立啦。那位佢肚落裡肚啊，清清強強，清清強強，一條蟲都還無。你分明𠊎這句話講。Jadilah dirimu sendiri. Tidak perlu engkau menjadi orang lain. Sebab kita menjadi diri sendiri itu jauh lebih baik dibandingkan kita menjadi orang lain. Kalau kita menjadi orang lain, kita ibaratkan pisau yang bermata dua.講若嘴啊。這買八吼，這還有jambu kristal。甜啊，不是吧，甜。但有人買个bibit，𠊎買生頭種。你種到了，生死自家就再咬个。自家生死就再咬。自家無驚種啊，自家無驚種啊啦。你莫講驚種啊，咱叫自家食毋到啊，咱叫自家袂講食毋到來講呢。你還有tanam到一個kebajikan啊。Jadi自家種个話分別儕食到。莫努力驚自家食毋到這个東西。Mungkin kan自家話，認得到，加3年，三年半載自家會死啊啦。自家會百年歸壽，自家死啊，係無食啊。你莫努力自家無食哩，自家種哩，話毋係分自家單儕。Begitu一個kebajikan啊。你種了話，untuk分你自家，dan juga untuk分佢兜儕。你anggap你種个分佢兜儕食都好。Untuk apa Anda itu terlalu khawatir tentang hari ini? Bukankah hari ini Tuhan bersamamu? Jangan kau khawatirkan tentang hari esok. Anyong hen. 你毋使驚韶早啦。Jika kamu percaya kalau Tuhan itu ada, Dia bersamamu di hari ini, melewati hari-hari. Untuk apa Anda itu khawatir tentang keesokan pagi harinya? 你毋使要，係講，咱叫今晡日你相信哦，有天有地啊啦。你毋使要愁韶早日子了，嘛。你無个天呢？你無个天嗎？無責任該路。个天，無拗人家个橋，个天無噴人家个火。𠊎biasa這下𠊎還做事，該幾日還做事。還有同个記錄無耐算，連你做三夜，做三夜。Rame. Nak ko betik tak ya. Lak ko nai kiang si gitu ramai. Kaisa kian ko. Ki kiang si itu ramai. Ki tau sin tau, tau am tu ramai. Karena itu sudah jauh sekali kan, hanya kita, kalau kita ini ya maklum ya, kalau tidak ramai. Karena kita tidak mempertontonkan, menjual sebuah kebodohan. Dan juga kita ini hanya sekedar hiburan. Kita ini hanya sekedar hiburan. Tidak kita jadikan sebagai profesi ya, nyong ina. Jadi,這兩班人都ramai, bagaimanapun tetap ramai, nyong. 這把包菜，這有硬八點jambu kristal。你來發發中咧，真強啊！頭先買幾十，十個隻分20隻，變个變金。那你隻老闆吹過？你看你隻老闆吹過的。不三焦苦咯。Jadi𠊎自家吹過，自家吹過个意思就係講，意思就menunjukkan pada siapapun yang ada kawan. Jika kita ini merasa bahwa orang itu patut untuk dikasihi, tidak perlu kita menunjukkan pada siapapun yang ada. Jadi𠊎同𠊎老婆講，𠊎係講佢，佢自家食了，𠊎跟該觀音山个行上堂過，佢跟大下哩。你老伯講，你有食飯無？𠊎講自家裝盤飯分佢。𠊎講你去擺分𠊎隔壁人聽咯。Jadi sehingga 𠊎隔壁人了。佢ambil一個tindakan。啊，jadi自家講，karena自家跟佢之前，自家還食飯，還食飯先。這貨𠊎隔壁人佢跟食飽了。Jadi佢聽到該隻老闆吹過，𠊎跟𠊎講。Tapi這貨呢，佢曉ambil tindakan呢。佢juga係有得个樣，有得到佢个好處个樣。佢裝盤飯，該盤飯佢講下，講下分這老伯食，山口洋菜三百粒都忒多，佢山口洋三百粒个。Karena佢買東西人啊，佢無可能，佢無可能了放忒个東西，佢甘，佢八，行人上去討飯食恁樣啊。Jadi就，這一隻係無，一隻rasa kemanusiaan啦。Jadi有人曉裝飯分佢食。係講，無人裝分佢食，mungkin佢兜sore都時間佢也有敢敢食啊，mungkin佢帶bekal係講佢啦呀。𠊎講老婆聽，佢自家賺，自家該買東西。Jadi啦，自家都買會，愛家己買東西kawan。Berbagilah rezeki untuk mereka sesama yang membutuhkan ada.你無mungkin佢買人个八，自家知。係佢个八，intinya apa？佢尋前途个人啊，佢尋前途个人，佢尋食个人。𠊎juga係，𠊎有得到鐳，kadang𠊎有去做哈。Jadi你得到鐳吧，毋係untuk拿來囥好死死，毋係拿來囥好死死个啦。Jadi吧，自家愛曉berbagi untuk分佢兜儕。ringankanlah beban mereka yang ada di pundak mereka. Walaupun tidak kamu turunkan semuanya, setidaknya kita kurangi. Setidaknya kita kurangi佢个beban。啊，這就係manfaat kehidupan。Tapi tadi kenapa你tawarnya murah？𠊎無敢个東西，𠊎無麼个敢哩，老人老人東西。食物𠊎無敢，你講買衫褲買著啦，𠊎無有敢。香紙燭了，𠊎買香紙燭𠊎食敢，藥了𠊎食敢。食物𠊎超貴，𠊎毋會買。你啊，你知知這筆，這筆佢一kilo，仰你也問佢啊？你問佢幾多一kilo？佢kan tergantung自家个kemampuan。佢講一kilo500千啊，你超貴，你毋買佢，毋會買佢啊。你想買個，買食个，𠊎買個，買幾kilo，對不對？買4 kilo。𠊎問佢講，食了敢會悿無？你敢會悿無？講哪次佢毋怕，哪次佢毋怕，戇死喲，毋死。該隻敢佢本來食，你都感覺幾多安咯，你都个，這个內生。Karena𠊎有个食苦過人，𠊎食苦過，到今晡日𠊎有个苦个人，毋使做。係講你講你甘甜了，𠊎相信你人就好了。𠊎毋使要試，𠊎愛試了，較盡好个了，較變𠊎个東西了，𠊎辦了你類了，𠊎可以試。雖然佢毋會講兩半天，應該佢毋會分人試，tapi𠊎毋會。應該佢分人試个甘甜个毋甜樣。哦，難受。哎，我以前做過个。無擺𠊎有个食用買東西，𠊎買榴蓮。𠊎一開bengkel，無開做金做破个啊！𠊎去雲台山肚雲托榴蓮來買。玉山過山寨，𠊎捌試過，jadi𠊎捌pahami人个東西啦。無啊，𠊎載兩大件榴蓮。Kiri kanan ada. Jadi該件呢，一件榴蓮呢，該儕个一件，這儕一件，berarti kan兩件个榴蓮。Jadi下棟，下棟，劈落个，插轉下去。轉下去，𠊎背囊把榴蓮搭了啦，𠊎腳了啦，把車砸落。𠊎腳大皮了，分該車个輪，該條輪了，卡到背就煞个皮。送，愛扶扶毋放个車，該榴蓮輪下啦。該posisi有下棟，該posisi下棟了。Jadi，愛買該榴蓮一隻隻來bongkar手啊。Bongkar手該係愛用鬆度啊，愛用鬆度啊。Jadi翻來堵轉去，一隻隻翻入轉去，入轉去啦。一隻隻入轉去，入轉去啦。正愛翻，拿一翻撐一下，那用个鬆度，𠊎个用鬆度。Jadi把𠊎知把兩班喊到辛苦賺鐳，做裡頭用長高長高，那個喊到長高，自家不知，用自家分明。𠊎買榴蓮，該人無鐳好買，𠊎來分佢，𠊎分佢食啊。生隻榴蓮，該生榴蓮𠊎分佢食啊，𠊎毋會噭啊。該間榴蓮分𠊎買手啊，吂講過𠊎又个會發財。𠊎个樣做分人食啊，daripada𠊎點佮人討，點食人个樣。Jadi，自家看，你把你世界上个生死都會分佢做手了。就壞忒，賣東西，賣魚，賣魚脯，賣東西，賣柑了，全部都𠊎自家做過賣春了。賣春係咩？趁bajau hitam，mungkin bajau hitam吂賣春，吂擺𠊎識賣了春哦。𠊎無看你來燉春吂擺。自家學做。摸下啦。該摸下，該只係𠊎變緊來燉忒啊，燉壞忒，燉燒。𠊎隔壁个啦。𠊎本身merasakan apa yang orang rasakan嘛。𠊎本身啦，merasakan apa yang orang rasakan嘛。Tapi𠊎話，人家愛兩班來看相𠊎啦，𠊎都，意思𠊎都毋會多去知个。Intinya話𠊎知，𠊎知啦，兩班。Karena自家kan memang pada佢个dasar話，自家dari自家kalangan bawah个人啦，merintis到今晡日个人。𠊎也聽佢兩隻人日，88日，無三日。該係細細聽人聽到大人啦。𠊎講，啊，你這个坐到𠊎毋係講看水機个啦。見爬个咩木頭啦。還爬个咩木頭，啊，龍親吧，去做事人了啊。有兜mungkin今晡日啦，交了番婆還係該爬个咩木頭啊。有兜交番婆了，該番婆啊，該細伙含該爬个咩樣亂有啊。特別阿龍親，佢都berbeda。Biasa kan，𠊎毋係男人嘛，自家講得發達个呀。真多時自家看佢兜儕，交了番婆，佢含該番婆轉个爬个咩忒。但是無兩三隻月，兩公婆大牙老大相拗，又講不合。又講打你兩班人，又个家娘家官，又講你們是無，該無，連無，全部無。所以自家話，看你一，benar ikutnya。Bentar benar ikutnya ada kasus kah? Kawan，自家這私人swasta个，做頭路个，做生事啊，自家atau自家翹个人啊，佮人家做工。𠊎想𠊎做，曉做工𠊎乜做，𠊎想𠊎毋會做啦。今日落手做𠊎乜可以出來嘛。毋要講，因為這咧，毋係大perusahaan，毋係講做到有ikatan个生事啊，毋係講有一個perjanjian di atas hitam putih啊。今下係講misalkan你趁隻人，dikarenakan 你做一個kesalahan，baru仰落一日，日頭家尖著過了你，atau罵你，罵到完全無辦法toleransi，你可以juga毋會做樣形啊。Masa敢paksa你呢？Masa敢用衝別你，用狗臉，用刀架你，驚喊你做呢？你就係無想講啊。Nah, kamu dipecat baja hitam, kenapa? Oh,𠊎毋使搖搖。𠊎毋使搖搖，這話無管𠊎到，無管𠊎到，該東西，jadi yang kita jawab ya. Kita jawab itu yang masuk-masuk di akal. Jadi, 這話 yang pertanyaan yang seperti ini tidak perlu saya juga harus jawab. Jadi，𠊎就恁閒untuk來menjawab。Tetapi𠊎也樣講，每一人有隻客，jadi佢知道做好佢咪做，做毋好毋會做佢咪兩半形。做好你就做啊，做毋好咩，毋會做个。Karena自家kan係尋食个人，自家係尋食个人啦。Hanya karena makanlah saya ini pergi bekerja。Tak salah. Bukan karena kekayaan saya pergi bekerja. 係講karena demi kekayaan，你毋會樣搶人啊，hanya karena makanlah saya pergi bekerja。因為有食啊，𠊎去做事。毋係因為大發財，你因為大發財，你毋會樣搶銀行，毋係國家發財，搶銀行啊，搶金鏈啊。包菜啊。這都八ketahuan korupsi。啊，師傅都盡念𠊎哦。啊，師傅啊。買先辣，先辣啊！𠊎煮个大碗，𠊎用食食食，愛食少少咧，三椒啊。強啊！你買啊，這個你个心情好，你食麼个東西盡好食啊？你心情毋好呢，麼个東西atau jangan jangan。Mabuk，mabukkan。來吧，食飯啊！這當晝𠊎食梨，當晝𠊎食梨食梨，𠊎犯嘴目。睡目jadi睡哩，就好飯食。然後你買多多，師傅買食到，你捌啊？佢無買有去看呢，你愛師傅毋會使食。你愛師傅毋像往擺師傅啦，上擺个隨時个一隻咧，你表人吐咧，表面，佢都無人食，愛佢啦。佢買隻螺，買30零个螺，35个螺。Jadi買个肉來放台肚去。放啊，師傅啊，毋識來開食，毋識來撿食，佢毋食啦。你師傅毋像往擺樣使會食啦。往擺師傅啊，使會食，買一斤放去食啦。一斤啊，啦。往擺像自家還細細啊。Kampung肚歇到都翹啊。翹無麼好食啊。你看上五心啊啦，這上五心，佢用細細頭細細頭啦。Jadi个心吂開葉个啦，還尖尖啦，跟來對，來對，跟對出。來對出咧，食來咧，肚落食个嫩嫩心。上五心啊。三日頭下去坐，三日頭下去坐，坐，坐，坐。Jadi kan naik，跟一斤跟一噸个樣形。佢會用攪出來生生條樣形滾嫩个啦。該攪，該熱。該手棍該熱，熱出來啦。該食啊。Jadi講到往擺啦，這个還細啦，過使食啦，比你个師傅子。該你看有夾頭个中嘴巴个葉，往擺細細个青年摘食啊。摘下來，你真往擺个還細啊，青年食个東西樣啦。有个鋪个去撿來食，去撿來食。往擺食到錢哦，食到。Bahkan个八葉夠數，本自家食少。夠數个八葉啊，你相信个？你去包出來，像開个葉樣个，又毋會轉青時還用个，用封好封好啦。該鹽來推，切推八葉个種，來汁，真驚往擺細細啦，來汁佢落骨頭樣，難上。啊，難上啊，八樹當食。該長大用水啊。該本日𠊎去Mengulang離開Kesan啊呢。離開Kesan𠊎去該Mengulang ketika，該這時候𠊎還細這時候啦。你𠊎去該撿一開鹽，撿一滴鹽啦。𠊎翻汁轉像往擺樣形。汁轉像往擺樣啦。𠊎去該撿來食，完全食毋得，完全食毋得。Ternyata離開時間嘛，毋曉哪有人哦，講，離開時間啊，毋曉哪有人倒轉哦。你這個時間嘛，過恁久，自家食嘛有人有變臭了啊。因為到自家還細啊，無見有恁多。自家還細啊，吂有見過有恁多，吂有見有恁多樣。該毋係講三個房个，用來硬骨定啊，毋係講三個房个，用手指公恁大隻來，才食得到啊，啥有本事啊？你啊，就算被妹打到， 𠊎細伙無講佢用樹仔攏佢啊，無講上去摘佢食啊，無哦，該生蛋个跌下跌來鴨子肚去，一個輪下，又無人敢去食。往擺還細細隻都來摘食啊。這無麼个好食，無麼个好食啊，這山肚歇到。農場啊，啊，反正恁苦个地方，恁徼个地方啊。你淡薄个機器係LR啦，你印尼毋係講恁富翁啊啦。毋係講恁好啊，个機器愛印尼啦，該電火這都還吂有，還點來有等。這下人幾高低啊？都這下社會上个人幾高低。佢毋講做事，厝个隻愛有哪，佢隻愛新加坡買到車啊。厝个隻愛，佢應該當早去尋啦，當早去拚，佢隻愛新加坡買到車啊。也愛哪位買到車，買不安當好車，買無fit無價買到忒啦。你愛經濟兩萬好苦啊。你愛人做頭路啦。多數人都分佢啊。毋係佢个拚來个啦，係往擺人做頭路啦，佢个拚來嘛。佢曉做隻頭路啦，做該頭路啦。Jadi大漢過細漢啦，大漢過細漢去拚啦。該我講出，佢出出个汗啊，毋係汗哦，變血哦，血啊啦，毋係汗哦，血啊。佢拚哦，有啊，出去有啦，佢做頭路啊。佢樣般做麼个頭路，係做小小个，開細把籠子了，樣个啦。你嘛愛看該兜，該兜人往擺樣啦。做做下，佢tanam啊，tanam做有日無夜，做有日無夜啦。Bahkan，這不頭下个點電燈去攀無，往擺人啊。因為該隻時候，該隻時候，該都你有苦，佢有苦，全下人，滿下人苦啊。滿下人嘛，毋係下人你自家單儕啊。Jadi你500零儕人都全部吧，全部講到走難人啊。走難个人啊，你想一講，幾苦啊。湯村湯村，站村站村个人啊，喊到啊。啊，你自家敢敢講好啦。該都喊到湯村湯村，站村站村个人啊。Jadi分這个白毛秀，該用時間啊啦。用時間你500儕，500儕，500儕，樣啦，該喊到該隻時候啦。Mulai, mulai. Nah, ali dit ba. Dia ayo mengenai hiu ti jika sejarah jalan cerita. Jadi lah,這地方个恁巧，毋係像你，有kampung Tionghoa，有kampung Tionghoa在坤甸來，ngam Kubu Raya unsat ya, ngam Kubu Raya juga有，Fungfut juga有，Kakap juga有，Kalimas juga有，bahkan頭房juga有，用恁多个地方个來放啦。你毋係講無來吧？Kita ini harus belajar, ingin mengetahui segala sesuatu. Ini namanya jika sejarah. 你會曉知，你毋係講unsur untuk來，有開unsur來untuk來menyebarkan這個SARA吧，毋係吧，kawan？你mengenang毋係masalah吧？ Juga tahu. 這係講毋好講啊，做麼个kemerdekaan Indonesia，做麼个對个PKI片个做出來啦。Jadi其實喊你看這個sejarah supaya你曉知啊。Jadi自家曉講啊啦，自家會講出來supaya這兜人毋會gagal paham啊，毋會salah paham啊。毋會點分人个adu domba。有人佢个愛搣人鬧人啊，樣个啦。有人佢个愛搣恁樣个意思講到membenturkan, tapi𠊎个毋係membenturkan。Berarti perang suku kan,講到perang suku. Nah, kita menceritakan 開了啦。這你講，毋講就毋講。這下你，berarti，這樣去啦。這印尼kan係terjadi麼个東西，都毋會無人講出來啦。都毋會無人講出來啦，講。這你kan看見，个atau這个masa lalu樣啦，都毋會無人講出來啦。然後自家經過啊，自家試過啊，會無講啦，樣啦。Berdasarkan个alasan係麼个東西，apakah政府會捉？政府會捉你，也係你講出來，會苦害到你，那樣啦。Jadi𠊎个ungkapan這苦害到massa先，那樣。Yang saya jelaskan itu, jadi有無有unsur membenturkan無？𠊎講你聽啊，這老人愛坐了啊，講對毋住啦，佢kan知往擺个kejadian仰般形。𠊎這个jawaban仰般形。講dikit maaf呢，soal zaman dulu。𠊎講soal zaman dulu，Pak，𠊎講，該兜唐人來唐朝佢都無做麼个啊。𠊎講啊，係講soal zaman dulu，啊，你講soal zaman dulu，𠊎kan毋係講untuk zaman yang sekarang。該之前後咧，該唐人如果恁壞恁鬧啊，你來唐朝佢無做麼个，𠊎講。𠊎講啊，𠊎尖準个背啊。講係講起該之前後往時个，佢講啊，𠊎對毋住咧講。係講仰該之前後該往時个，該班唐人啊，唐朝佢如果毋會做麼个講。該唐人如果恁鬧恁不濟你行啊。唐朝也一樣个。你問𠊎講麼个事，拜講。𠊎如果無講這話，𠊎無如果無講尖唐人个話。係講你用該之前後个，該之前後个唐人个唐朝佢毋會做麼个講。該𠊎毋知啊。𠊎知masa著masa salah。Intinya apa？該種个permasalahan吧，顛倒一開adu domba个生事啊。你兜儕敢樣入人嘛？佢分𠊎入，佢嚇到啊！佢分𠊎一下樣按啊，佢嚇到佢啊！該兜話幾十三年啊，該巴郎个錯啊！在𠊎家，𠊎家一隻客家人來了，𠊎就仰恁佢。你當初乜个，該世界乜分你了，恁樣形。幹嘛？啊，你這，啊，從你个腦屎untuk來keluar sifat aslinya kan？啊，這下呢？啊，這下sebenarnya，這个人家tergantung人家來nyimak。Jadi啊，jadi𠊎曉用恁會啊。到麼原因个kan？到麼原因个會用恁會呢？Jadi係講你愛查佢个，這隻kasus往擺往擺當然啦。你係自家這人係顛倒還無一個karma人嘛？Karma呢？所以做人啊，你莫做分壞啊。該天報應啊，講你聽啦，往擺當然當山人係恁壞个。Tapi tidak semuanya，毋係本下，tapi rata-rata。Dia tidak semuanya, termasuk merata. Karena該啲時候有kerja公司，你毋知sejarah你都無講keluar sifat aslinya樣个。吂講過了，你60歲、50歲了，你有像恁分明啊？𠊎係langsung問个kampung人嘛。𠊎敢講出來咧，𠊎langsung問个咧，七八十歲，佢都識對了咧，識menghadapi啊。當然𠊎有个咧，𠊎有个識問過，啊，你啦啦有个有當然。你無擺當然做到kapiten啊咧，kapiten啊，kapiten啊，喊落。到荷蘭時會啦，佢今日當然做種个kapiten啊，因為這個當然過好用啊。該只係有咧，佢个當然有个真欺負人嘛。你愛知，kalau你愛知个咧，當然恁得鬧了哦。當然memang真得鬧往擺啊。𠊎講啊，𠊎講啊啦。所以啊，這條路就啊，為啥咧？該老伯公啊，買啥忒啊，會得忒到咧。到尾該過去人全部往擺會大動大忒。有啥講佢過山人，過山人，該路定對落去往擺你，我啥東西啊？戰術啊啦。你看peristiwa个mangkok merah啊，吂出來啊，緊講緊深啊，緊講緊遠啊。你毋係marah-marah, kawan你毋係marah-marah, saya membicarakan agar engkau mengerti tentang sebuah sejarah dan juga sebuah tragedi. 你無弄到過去人壞哦。有沒有拿到？這個人juga有恁壞哦。這個人juga有恁壞的，我講。Tapi juga無本下，無本下的。Jadi這差毋多就係karma啊，kawan。你講karma个生死咧，子公頭做咧，子孫擔啊，毋會salah。Jadi會有樣形个masalah咧，該timbul樣个masalah，自家這班子孫人咧，開就開karma了樣啊。像你啊，你這都好啊，你啊，你這你就留我看嘛。這你這條布置个，布置又買啥？Paling咧，你客家人布置你客家人啊，你去打上隻過去人，你分𠊎看啊，𠊎服你，𠊎畀你手指公票啊。啊，到打上啊，番人你分𠊎看啊，樣啊。𠊎服你啦，𠊎服你啦，𠊎曉畀你手指公票啊。Nantinya pasti dimarahin. Mai sama sih? 你就係無啦，kawan。你看老一開用去啦，老自家，歇出一隻kampung。比方講， Lihat kampung mah. Kamu sendiri saja beraninya di saat mabuk. Lihat mabuk kawan, kami mabuk. Kamu tidak bisa membedakan bahasa. Bahasa kenyataan, tindakan itu berbeda kawan ya. Jadi bah, sebenarnya bah, mungkin你tanggapan你都係食酒醉。Padahal你酒吧𠊎無食恁多啦，食滴滴啦。分𠊎講你个sejarah supaya你都識曉知啊。Supaya你都識曉mengerti。𠊎講無拜託你恁快你相信無啊？無拜託你。𠊎毋鬧唐人嘛，dalam arti𠊎仰講會清明𠊎毋鬧唐人嘛。𠊎毋鬧唐人嘛，你知嘛？Tapi𠊎講个話，哪怕無拜託人memang恁得鬧，𠊎寫出來个saksian真多。該喊去做南無班類都大了，都頂單有啊。頂單有無得類啦。所以自家來讀个，分人家寫頭家啦。你寫佢頭家啊？講白啦，kan講到，講白有boss了，有頭家了，這樣啦。你boss kan你群群个，佢pada awalnya dia kan唐山人dia，喊人寫佢dia寫頭家樣啦。喊佢咧獨落獨落人啊，無買唐山人做狗嘛，佢一個一打30啊，馬上驚佢，啊你無擺到，無擺到網友講，警察網友講到邊子啊。Jadi都買𠊎毋好講。𠊎講个人kan還生，𠊎講用𠊎个人kan還生，kecuali个人死了啊，死了个，berarti𠊎kan mengarang cerita樣个啦。打个狗个跌打死都還有啊。你過買啥無擺，講無擺你過買啥。你兄弟親戚佢打你老弟來講啦，佢打佢老弟啊。佢兄弟親戚就係翻來啊，做無翻打，狗無啊，做無輸啊，翻打。毋敢去啊，買啥敢對啊，唐山人無擺，唐山人一可以打30啊。你聽真來。Jadi佢个karma ada，變到自家底下个人哦。佢karma啦，那你寫喊到，你个karma buruk啊。佢个人全部坐到穩定，就上穩當好，無擺个老母節，老母節咧，𠊎也有个。有一個，可是佢个唐人啊，袂歇到咧。啊，你都啊，穩定，tabang balik啦，𠊎知手啊，唐人啊，袂歇到。Jadi自家愛，自家都愛mengerti多多少少。Kita harus pahami dan juga mengerti tentang sesungguhnya sebagaimana apa yang terjadi yang kena. Jadi mau hanya memvonis, mau hanya memvonis bahwasanya ini pihak ini karena begini, satu ini begini, dia yang bersalah. Jadi kayak masalah. Ini mau hanya memvonis, menghakimi seseorang bahwa seseorang itu adalah dia melakukan hal buruk yang kena. Kasih mangkongko. Mangkongko juga, Pak. Mangkongko juga係佢恁壞，Pak. Jadi, Pak, jadi，這个pemicu啊，這个pemicu juga，自家連人都juga，無買自家連，這世下無隻天毋肯个話。無買自家連人啊，佢時常會去咧西加里曼丹个嘛，你相信無啊？佢隻rencana咧，這還無politik个啦。該就係講，該就係memang恁多，恁多唐人去處理个地方了，恁多了。該天毋肯啊，sesungguhnya那cerita講呢，該天毋肯啊，用度過江。該天毋肯分自家个人你去處到做王了嘛，做大哥，做大王了嘛。佢毋肯啊。佢先想愛撥轉來樣呢，吂知撥毋轉啊，落戰啊。打到講轉啊。這打手佢，佢想愛打手佢啦，佢想愛吞手佢，吂知吞落。佢想愛打手佢，吂知打到講轉啊。這个人，佢有隻visi misi啦，佢有個矛盾，有隻 Kemauan，有隻visi misi，有隻ambisi恁大吧。講往擺啦。該邊你个東板路都分佢炸走去哦。東板路都分佢炸走係講起往擺啦，潮州人都分打走了啊。打走，毋係講你都用細細个細kampung細kampung人樣啊。佢一隻可以打30啊。一隻。Jadi kita sa mungkin kita tahu自家講了會吧。你把毋知樣啊，apa yang saya katakan, apa yang saya jelaskan, Anda itu tidak mengerti apa-apa。你把你都，你都𠊎講出來會了啊。還講你想愛壞了，berarti你人呢，你講你都𠊎講出來會了，恁壞會了，berarti你人嘛，才用你个人用嘛，意思啦。𠊎 bukan，毋係hanya sekadar ahli head吧。𠊎知道佢个detail都手啦，𠊎會問嘛。所以𠊎這條就有个，分一個出人兼去做禮个，拖佢大，到今晡日个啦，有个恁樣个啦。你愛問佢老人老人嘛，你莫問你係後生人嘛，你係後生人嘛，佢毋知樣嘛。你係後生人，你愛問个往下个老人啦。Karena佢hidup个只係个era啦，60零年个啦。係講佢60零年還生下，berarti佢今下佢kan七八十歲了，樣啊，70零歲太太喲。佢樣知無？佢樣知60零年个知識係會無？你後生人你搞知啊？這係𠊎毋係講mengadu domba，tapi mengungkap一個fakta个講。Karena係講無terjadi到kita sa地方嘛，kita sa kan juga毋知个種个啦。佢hanya知memvonis，哦，這個高出人，哦，係燙了，這個燙人那種。Tapi你kan愛知佢个pemicu，佢个penyebab種个啦。佢个penyebab係麼个東西種，你愛知啊。Apakah dikarenakan kena tegur Amen Wallet kalau bahas yang sensitif. 該tegur𠊎人，berarti該人過sensi咯，kan樣形。佢過sensi啊。佢過sensi，啊，你得來講，袂用該啦。kan恁多人，恁多人看了，這media裡𠊎講啊，袂kan，mungkin來講啊，FB無出來講啊。啊，你得吧，毋係你老實mendahului𠊎啊。啊，你得吧，juga有个人啊，有个人啊，都來memvonis𠊎人啊。毋係𠊎話，毋係講有个unsur yang tidak baik啊，樣啦。Tapi kita mengungkap tentang一個fakta mengenai一個sejarah agar hal ini tidak terjadi kembali lagi，樣啦。Sehingga有兜人kan先想，想壞壞壞，tapi𠊎話netral di dalam這條路啊，因為自家識學過，自家識聽過。Jadi untuk apa kita bermedia sosial? Kalau bukan kita untuk mencari, mencari tahu, mencari ilmu, untuk mendapatkan pengalaman, untuk apa kita bermedia sosial? Apakah salah? Apakah salah kita mempelajari, kita belajar, ingin tahu? Apakah itu melanggar? Tentunya tidak, yang ada. Jadi,自家曉知，自家曉分明，樣啦。自家asal intinya dah自家吧，毋係menjatuhkan kita sa，毋係menjatuhkan siapa pun，自家講起往擺。𠊎講起往擺memang个fakta樣啦。𠊎講往擺唐人等鬧啊。啊，你毋敢往擺唐人，你佮𠊎來講，𠊎又佮曉帶个人來講樣啊。Tapi你往擺唐人也會嚇到，你往擺唐人也會嚇到，啊，樣形啊。Jadi𠊎kan講𠊎untuk知𠊎理解，樣形啊。Karena𠊎這kan本20年𠊎知了，樣。Jadi自家吧毋曉講，哦，karena hanya聽到，讀到仰个kasus，lalu kita ini tidak mengerti apa-apa, lalu sebagian自家心肝肚惱人啊，仰般無頭路哈。Nah, jadi𠊎都曉menjelaskan啊。心肝肚頭惱撇出人啊，仰般無頭。Jadi該過忒个時節呢，sesungguhnya kita sa juga人kan樣。Kita sa juga, kita sa juga，像今下你無講出分kita sa，kita sa juga毋知。有兜佢會salah paham，gagal paham，佢hanya聽啊到，哦，無買个人對這个兩萬，你kan毋知佢个asal usul樣，你知佢asal usul啊。係你知得了，有人曉講你聽，你正曉paham佢啦。哦，bahwasanya，哦，樣係𠊎salah。Saya salah itu waktu itu ketika𠊎hanya聽咯，自家無聽清樣啊。Jadi你愛知得也聽清清。Dia無unsur menjatuhkan，無unsur來membenturkan樣。𠊎都毋係做麼个大頭路个人，𠊎都毋係partai politik个人。這个你有麼个keuntungan bagi𠊎呢？Jadi這个apa? Kita tidak tahu. Kita mencari tahu agar ada penjelasannya supaya kita ini tidak gagal paham, tidak berprasangka buruk kan yang. 佢个人𠊎用用个錯來講，莫講對麼儕講，該个人啊，𠊎都曉錯來講。該个人啊，jadi kita menyampaikan segala sesuatu, nyampaikanlah yang baik dan benar, yang lah. Siapa yang menyampaikan pada kita? Mereka berkata sedemikian. Berarti mereka itu, mereka yang menyampaikan. Agar yang kita kurang paham, tidak mengerti apa-apa, kita bisa mempelajari dari dia. Kita bisa belajar dari dia agar nanti ke depannya tidak salah paham dan juga kita ini tidak gagal paham. 係自家人去住落這地方啊啦。吂講過佢曉做benteng个堡个人啊。Tapi這西Kalimantan啊啦，佢去住落這个地方啊啦，佢還曉做benteng个堡自家這人啊。你相信無？𠊎講个話，佢無講白沙自家這人啊。這个fakta樣形啊。个fakta生生樣形啊。自家這人去住哦，這西Kalimantan講落啦，佢都曉做，吂講過曉做一隻benteng來堡个這人啊。Tapi到今晡日啊，不過到今晡日啊，佢去住這地方，佢都還曉做隻benteng untuk來melindungi啊，自家這人啊。佢恁樣講著，著就著，salah就salah，樣佢無看你麼儕麼儕。佢著啊，佢tetap講佢著，salah tetap salah。佢个人salah，佢乜biasa naik di adat, naik adat啊。本个人啊，naik adat啊。Karena salah, salah tetap都愛。像佢个人佢行出來个，行出差毋多，佢个風俗个過樣个無？過曉分人家efek jera樣个啦。像這个人講一兩句salah話，paling拿開風潮去幾多鐳啦，該佢把風，該風潮啊，一打車都還本事買啊，係樣講無kawan？拿百千呢，買該風潮啊，𠊎就買出吧，叫加隆包啊。講，該salah，有份買開風潮樣啦，風潮啊，金華風潮，該金華風潮叫鐳。係無啦哈？啊，jadi自家這把講kental啦。自家這efek jera untuk分佢兜四散來，四散來，sebagian dari oknum四散來啦。這个efek jerah啊，毋會試到2萬恁貴个樣形啊。該佢做salah，佢無法講啊，講該上橋門。啊，對應處个該人bahasa風，bahasa風該講該風潮，你得兩日到鐳樣啦。一開2000噸啊，jadi一開2000噸嘛，賣幾多塊樣个啦？100千嘛，賣出幾多塊啊？像你這些人做得，賣罌、豬啊、豬啊、雞啊、狗啊，還係這个差毋多kepala benua，這个kepala adat啊，pengurus desa啊，細細手啊。啊，這都喊efek jerah啊，kawan。Efek jerah。Jadi，佢這人這个用个，个kental比自家這。Jadi，這下，這下幾多人paling咩？哦，𠊎對應處樣哈。哦，係該本人𠊎講出來，樣會對應處。該𠊎話，𠊎如果曉樣講，會講1000輪、10000輪，𠊎如果該對應處樣，還有一句對應處就好了。該bila perlu被指出啊，哦，對應處，𠊎乜跟你bahasa風，bahasa風賣開風潮啊。該100千嘛，賣出分吉隆坡風潮來樣。你就係講啊，𠊎講出來會毋會對啊？你開2000年上个，有麼个風潮？𠊎就長又短个，較長个5000，較短个2000噸樣。所以有兜都賣sering kali啊，樣呢。自家這兜bermedia啦。佢salah就分ulangi啊，udah salah就分ulangi啊。Karena佢个efek嘛，自家這dari自家這个意思講咯，teguran ada。Itu hanya sebentuk kayak teguran yang tidak membuat orang itu merasa jera yang ada, jera yang ada。你做出來salah吧，佢毋知道。雖然佢有salah， tapi這个penegur ada, hanya分佢一个teguran，佢都毋會這个sanksi毋到啊，都恁biasa樣，sehingga佢嘛曉分melakukan hal-hal seperti itu lagi。該一个風潮樣叫鐳樣啦。哦，該𠊎乜去不，哦，hanya這自家這人个度量恁大也無東西吼。Jadi，搦來搦去就个係，自家客家人搦來搦去就个唐人樣啦。這个度量忒問題也無東西。這係dikarenakan自家這个喊到毋像佢兜儕个，个風俗樣，係自家人行到像佢个風俗了，ya tetap pasti aman啦樣。𠊎敢memberikan 100% tetap aman啊。Memberikan jaminan啊。你敢講人家番婆个个咧咧無？你敢講人家爺哀个个咧咧無？哈？Karena佢个efek嘛恁大，阿妹都會硬尋無來啊，你阿妹歇到會硬尋無來啊。尋到了，啊你得坐來了bermediasi啊。對你係麼原因你敢樣講話啊？你毋知吧？Berarti你係講你知啊，berarti該saksi你洗手出來。洗手出來，該个人係哪儕樣个啦？為何？該tersangka為何？該korban係哪儕？Jadi啊，該兜分佢一个efek jera啦。一擺啦，分佢氣到氣人啊，分佢氣人啊，氣到啦，還愛賠啊，賠名義啊，毋到啦。啊，jadi這還無教訓人啊。Jadi分佢一个啦，efek jera，sehingga ke depannya tidak lagi seperti ini. Makanya Makanya煩啊了，煩毋怕肚亂吹舌，尾無肚亂吹講。無擺𠊎乜盡刺激啊，分該人講樣買啦。分𠊎想到到今晡日𠊎又个毋會了。到今晡日𠊎想到把90乜𠊎退休了。該一部分个地方人啊，乜𠊎退休了。乜𠊎退休了，一趟一來。乜𠊎个老人了。像𠊎樣講，乜mungkin佢係𠊎盡老唐人，padahal毋係嘛。𠊎跟講該一部分个地方人。這個咧，這個咧人物分人家看忒分lemah人啊。Tapi memang terlalu lemah。佢惡到乜分惡唐人之有呐。分惡，這個分出人有呐。咁毋會salah，就係這個人毋會salah，就係咁分人打。分人打吧，無去回手了啊。Tapi係講對哦，這個人，哦，使使啊，會內空肚，還能內結出來啊。內空肚，你當真係內空肚啊，還能內結出來啊。Tapi佢對該兜人，佢無salah，還係分人打。毋會生氣kan，恁生氣kan？生氣kan？Hebatnya di mana? Hebatnya itu di mana sekarang? 佢強法啊，厲害法啊，會啊。你media sosial你看好多樣形。你看這media sosial樣形。𠊎看這dari dulu sampai sekarang啊。想拗，想打，想說講話个，這個人過多啊。這個人過多dibandingkan佢兜儕。你以為啊？吧，過大个，心術毋好啊，心術毋好吧，iri dengki恁大啊。這時間仰講吼，仰講啊這。Padahal該Tampalak个佢無生事仰講啊，misalkan啊，該人還盡post佢post面笑啊樣啊。Padahal佢無佮佢討論啊。Jadi，該人家做akun siluman post佢喲。佢曉做到akun siluman，佢毋敢用一個該个akun asli樣形啦。佢毋敢。佢曉到先樣形吧，該kemampuan先樣形啦。自家講咧笑笑个講，自家講咧笑笑个。講咧笑笑生事啊。啊，你講係厲害个唐人啊，強个唐人樣啦，該kelas係毋係樣形嘎零嘎零个啊。像該Edi Tansil樣形啊，啊，該樣厲害唐人。𠊎比佢手指公飄啊。𠊎比佢手指公飄啊，像該Edi Tansil樣形啊，佢會搣壞這個人啊，佢敢對佢兜人啊，連該中間人會搣到無乾無煞啊。該強人，佢對佢家人啊。𠊎兜你拍毛手，會搣到無乾無煞啊。但中間啊，但中間啊，該毛澤東還分佢搣到無乾無煞啊。但轉到中間啊，啊，這貨厲害人，佢搣嘎零嘎零个啊。啊，該還無厲害人哇，你都全部紅顏子啊，kawan。你都上下，你自家看吧，該紅顏子啊。這係一個可能咧，tampil咧，termasuk juga𠊎啦。這兜全部紅顏子啊。該紅顏子對麼个？Pas somang天時啊，你這somang啊，相當啊。天鴿啊，摎食青啊，摎沙青，你知？摎該𠊎細時食青樣啊。搭張凳，你開台，青咚青咚青啦，鴿忒鴿青，沙青晒啦。你看啊，你這過多个講个，這無，這tindakan無麼有啊。交分你个unsur，佢可以个，佢講天光，日夜講天光啊。Tapi佢个咩係無？啊，tindakan話一啲都無。講笑呀，你這pangkat啊，pangkat就11條講啊，去pangkat啊，去pangkat就11條講，正講笑啊。啊，自家講為啥叫講自家个salah，佢講自家个salah啊？係自家个錯處啦，自家講出來，kepleset lidah生得啦，啊，佢撿个kesempatan來vonis你嘛，來撿个kesempatan來vonis你，來menghakimi你，來menjatuhkan你，樣係啦。啊，自家个人呢，个prinsip係樣，心理學，心理學𠊎比喻手指公票啊，心理學又毋講。該个人就來係樣形。所以上來自家會講，唐人話有道了，還也曉得了，不只有唐人那樣啊。唐人啊，沒辦法，沒辦法，kawan。那自家講啦，該个毋講講个人會會啊。Dibandingkan个人啊，你過出人還過惜𠊎啊？𠊎毋係講騙你，但如果恁惜𠊎啦，佢毋係講惜自家分自家多多鐳，毋係。佢就過尊重到一隻人類上世啊，walaupun𠊎自家單儕你唐人你歇到啦。佢了了看上去自家，這隻人類啊。係自家mungkin山口洋个你翹，你分人家丟死你啊。係山口洋个你翹啦，你翹佢容易結實咯。你就愛講啊。Tapi佢个人毋敢樣講人咯。佢敢時常樣講人。佢敢時常樣形，毋敢時常樣形講話樣形啊啦。Jadi人無記得，佢都memang dari个子宮頭latih佢啊，latih佢都恁樣个無。佢讀來書啊，雖然memang自家个人過厲害di dalam bidang ekonomi啦。Dalam bidang ekonomi，自家个人memang過厲害。Tetapi kalau係講有masalah untuk toleransi, menghargai, santun啊，佢个人贏過自家恁多啊。佢个人啊，人比到啦，佢dari kecil dididik个老人啦，佢無樣形啊，个didikan啊。自家个人didik ai，佢細細啊，細細啦，佢細伙做salah時節，佢阿爸可以罵佢細伙子啊，叫𠊎屌佢姆哦，這細伙叫。啊，該開didikan都無了哈。叫佢講屌佢姆哦哈。佢細伙吧。佢个細伙啦。Padahal係講該想memang會salah，佢敢屌佢姆樣，有種出來个啊。Tetapi這个細伙聽到吧，到今晡日吧。所以你去屌佢姆，屌佢姆會得，這傳到今晡日吧。屌死佢姆了，佢了，這係个子宮頭啊，子宮頭無本事mengajarkan hal yang baik个樣啊。整個你去會啊，會傳到今晡日啊。兩萬形个cara untuk menghapusnya樣啊。你笑係啊？你看佢兜晒live juga自家有看，叫啥毋會樣形啊？自家講本事Kalimantan个來啊。係毋係自家呢，毋係呢，撇去，撇結，撇結來啦，本事Kalimantan裡底，一隻Kalimantan Barat个啦。Kadang𠊎kan有落个店，𠊎有pantau juga佢兜儕个live。其實自家辦到，自家有去看啊，自家有落該个跌个lingkungan啊，自家有去聽。Ya，像你TBBR个，kan biasa有落，有落去看啊。Ya TBBR，該儕人kan，佢kan，比了搞搞笑笑group係，該group係係你落該个真正个group，一定係過鬧个人啊，比了搞搞笑笑group啊。比了意思講，阿明話个group，該group過鬧啊。比了該个group啊，佢講出來背咧，佢無講兩半天。𠊎一下落，biasa佢問𠊎自家會歇到，你食飽吂？你做麼个生事，做麼个頭路？佢無講，佢無講你兩萬、兩萬、兩萬、兩萬嘛。佢無講，你無打攏了兩萬、兩萬、兩萬了啦，無你狗个了了了，你兩萬、兩萬啦，無。佢無講你，哦，若爸若姆都買啥買啥了樣，佢毋會樣講人。佢尊重人恁大啊。佢尊重人个，你喊落直接menghargai sesama。因為佢經修讀有過好啊，佢經修讀了過好啊。佢讀出來經修了過好，dibandingkan自家个經修啊。自家人咧，mungkin讀來經修啦，過毋好，tapi佢心好樣。你係有隻perbedaan啊。佢嘴恁冷坑啊，這个人嘴冷坑咧，時常講話啊。時常講話啦，mungkin佢無恁樣个心。Tapi佢人自家juga毋知樣啦。Tapi自家kan人kan dinilai yang bisa membuat kita sejuk kan karena佢意思講到，佢sapaan, saling menghargai, saling memberikan佢masukan，樣啦，佢kan喊到佢好个，好个啦。了，上下人知，自家走落，自家裡底，自家走落人个group樣misalkan kan，自家kan吂知，吂分明。落到，較愛時節稀里糊塗了咯。啊，這裡底吧，自家講，自家裡底didikan吧。Didikan ada吂教去樣啊，吂教啊，mendidik啊。Jadi dari佢上頭啊，𠊎毋係memvonis厲害人，這个juga毋係講厲害人，dari佢上頭就salah了。佢上頭裡底mengajarkan hal yang tidak baik。Sedangkan後生人aja kamar个老人吊時間咩，吊時間咩，滾到你想个。後生人啊，kamar老人啊，吊時間咩，吊時間咩，滾到啊，樣个啦。Mungkin吧，自家會努力真佢會講出樣个話，能夠在dari佢个裡頭，佢裡頭上頭裡頭，mengajarkan hal yang tidak baik个樣啊。毋會強啊。佢教，佢个教育一隻人啊樣啦。佢didikan啊。你講無擺啊，這个biasa自然聽。自然聽kan biasa自然聽裡頭老人，老人kan。一開嘴，佢師傅一入去嘛，佢條件咩人了。Jadi kan，這turun嘛，turun到佢師傅，佢師傅又罵人嘛，又罵人條件咩樣啦。Jadi，佢罵別人知，別人知tersakiti哇。Tapi佢个轉到个dasar係dari老人來哇。啊，這裡底哇。這講，這子宮頭memberikan一個didikan嘛，過毋強。過毋強了，sehingga turun到今晡日啊。Jadi diturunkan pada anak cucu。係个，佢子宮頭，這个子宮頭好，教到好啦。Mungkin你佢會吧，毋會有人時常來哦。Kan毋好恁犯上你佢會，sebenarnya啦，sebenarnya恁犯上啊，講。恁對隻老人恁毋錯樣啦。但係自家罵佢隻條件咩樣啦。Lalu ka佢帶个咩去樣啦。佢咩kan無搣你，佢分你條你愛無啦。佢咩帶分你條啊。萬銀啊。大朝就來想你去2萬銀啊，講。該permasalahan kan兩儕，這个兩儕樣个生死kan。Lalu新媽佢著該姆，著該姆，lalu該姆kan還生。天光日佢帶該姆去樣个啊，帶該姆去樣个啊。Jadi該姆話搣你買東西樣。Kan生氣kan。Jadi ini sangat lucu jadinya樣。Karena買東西啊。Karena這个人無習慣了啊。無忒分習慣講出樣个話了。無擺𠊎juga會樣个。Tapi𠊎想來想去吧，對吧？毋強，恁毋強，恁毋靚。恁毋靚，哪啦？在這兜吧，在這兜，自家都喊到memperbaiki diri啊，自家毋曉memperbaiki別人，自家吧曉memperbaiki diri kita sendiri啊。Jadi係講照該个，照自家个，自家个inisiatif啊，kita bisa memperbaiki diri kita sendiri, masing-masing memperbaiki diri啊，樣。Jadi sehingga dia正曉memperbaiki這个子宮頭樣啊。Malah dia dari子宮頭aja自家都毋對啊，這个dari自家子宮頭都毋對啊。了滿自家會，這種形个，這種形个hal buruk，了滿自家愛teruskan啊。Apakah mau kita teruskan hal-hal yang buruk seperti ini啊，樣啊？你想啊，你係子宮頭帶來啊？往擺往擺，佢全部恁樣講話。到成个到今晡日啊。你，𠊎 kesadaran untuk𠊎自家，𠊎想來想去啦，你基本上sebenarnya恁反常个啊，恁反常對人个熱愛啊，對人个熱愛，lalu个自家望去真个姆會來有自家屋下兩个啊。摎像一个cerita樣个啦。摎自家又講到這下命个啦吼。自家講到這下命來，像摎Baja Hitam，摎个大屁股，个Tambala，該去尋下金邦个姆哈。該隻時候佢兩儕拗到，拗到死，拗到死，都尋馬去吊佢姆，吊佢姆生死哦。Jadi Tambala去到該廟宇尾裡來啊，講係阿妹隻伙講愛吊𠊎个講啊，係啊，𠊎恁害哦講，𠊎恁害啊，來吊講，來吊講。Jadi自家做到一隻人樣呢，佢都無意思个樣呢。佢都知道自家面皮樣啊會去个啦。佢講出來背就講毋會salah，該廟宇講出來背啦。你个Rudi生死啦，你个Rudi你去尋佢，kalau你去尋佢啦，敢去尋佢啦。你尋佢，你打死佢，兩萬兩萬啊，毋會masalah啦，kalau佢salah。Tapi𠊎kan無佮你生死个，你講來吊佢姆，吊佢姆人了，係啊，來吊，來吊，佢都無意思啊。Padahal你佢係一隻老人嘛，佢係一隻老人嘛，佢毋知你兜儕搞FB生死哇，lalu收尾定吊佢姆，佢姆人了啊。但係去到啊，無本事吊啊。無本事吊啊，頂多吊三幾擺毛都有啊。三個幾擺毛都有佢講啊哈。Jadi在這兜啊。Jadi在這兜啊，做一個pelajaran untuk自家，untuk kita pelajari。久後咧，自家愛慢慢來學，慢慢來改變个。Sesungguhnya這幾擺就愛dihapuskan dari這個muka bumi啊。毋會就diturunkan hal yang tidak baik ini jangan lagi diturunkan pada generasi yang mana. Jadi，這把曉，cuman愛一段時間，愛一段時間啊啦。Sehingga自家了，kamu, saya, dia, dan kita semua yang mana. Kamu, saya, dia, dan kita semua. Jadi毋好hanya一儕講，該兜全部問vonis。毋好hanya一儕講，該兜全部menghakimi恁樣嘛。恁樣嘛，毋曉menyelesaikan，毋曉menyelesaikan一個permasalahan嘛。一儕人menyampaikan一個kebenaran啊，1000儕人memprotes恁樣啊。Tapi啊，該佢毋係bersosialisasi啊，佢memprotes tentang一個意思，mereka merasa itu dia yang hebat, dia yang hebat, dia yang hebat. Sesungguhnya tidak ada yang paling hebat恁樣啊。Tidak ada yang paling hebat恁樣啊。佢無有最強个哦。變一隻伙計想愛menyampaikan一個hal baik个。該兜人嘛，差不多都langsung menghujat佢哦。Jadi上下這個人呢，係講無麼个得位。Karena佢就佢真嘛真盡多樣啊，比佢樣啊。係講佢識佢个嘛，這世界上有个嘛，無眼人，有个無講幾多真个人，幾多真嘛。該真人呢，𠊎知該真人呢，佢曉變變个世界啊，佢還無幾個真人。你愛使，係講你做真人呢，你會曉有隻開推做，你愛曉坐到隻皇帝位來，該還無真人。啊，你這把，bagi𠊎這佢毋係真人，你中等中等个人樣。佢juga毋係惡人，係講佢真人嘛，啊，像个總統啊，佢真人了，dibentuk dari一個organisasi，成個都今晡日啊，佢曉做總統啦，啊，到佢个pihak曉來dukung佢，啊，佢真人。樣都你愛比無，bagi𠊎無真人啊。真到強強講个啦，啊，強強講个都有，真到強強講个啦，都有。Hanya berbentuk pandai ngomong, pandai bersilat lidah，樣个都有。佢真正真个人啊，你知吧？Bagi𠊎啦，都無事啊，吂有事啊，吂有事啊，為了分一個unsur好好个，啊，為了曉menggerakkan个樣个，menggerakkan。一個menggerakkan這兜人supaya tidak lagi terjadi ya，樣个啦。這個人biasa, hal buruk yang selalu terjadi ya， hal-hal yang buruk。Karena麼个efek jera毋夠啊，這子宮頭毋好啊。Jadi吂有人本事menggerakkan這個mendidik ya, gerakan didikan ada。吂有人本事分人一個efek jera gerakan didikan ya，樣个。這個didikan嘛，恁lemah，恁lemah，terlalu lemah。𠊎乜看衰人嘛，這個人來个，kalaupun佢有講，去到自家這個客家人个，差毋多